Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, bangunan Banjarmasin Trade Center nang berada di kawasan Terminal Pal 6, Jalan Pramuka, Banjarmasin Timur, nang sudah lawas mangkrak, bahkan sangat mengganggu pemandangan di kawasan terminal, ternyata memiliki alas dasar dua kepemilikan, yaitu pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan wan pemerintah Kota Banjarmasin. Bangunan Banjarmasin Trade Center nang berada di kawasan Terminal Pal 6, Jalan Pramuka, Banjarmasin Timur, nang sudah lawas mangkrak bahkan sangat mengganggu pemandangan di kawasan terminal, ternyata memiliki alas dasar dua kepemilikan, yaitu pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan wan Pemko Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV baisukan Sabtu, 4 September 2021 madahkan, sesuai dengan keputusan pengadilan meminta pemerintah kota untuk mengeluarkan izin prinsip surat rekomendasi sebagai upaya menghilangkan kesan kumuh, maka pemerintah kota pun mewacanakan untuk membenahi bangunan nang banyak berdiri di sekitar bangunan Banjarmasin Trade Center tersebut. Namun untuk membenahi bangunan Banjarmasin Trade Center dari kios-kios wan warung nang berada di depan gedung tersebut harus melibatkan pihak swasta nang terkait dengan gedung ini, agar kawasan nang selawas ini terkesan kumuh itu bisa kembali tertata dengan baik. Oleh pihak PTC kemarin sudah dipimpin oleh Pak Asisten 1 untuk tindak lanjutnya. Sesuai dengan putusan pengadilan, kita harus mengeluarkan izin prinsip surat rekomendasi untuk SHBB. Nah, itu sudah jadi keputusan pengadilan kan, dan kita menghargai. Ada kemungkinan lah tahun-tahun selama pian menjabat ini bakal dioperasikan atau tidak? Kita belum, apa, tahu rencana pihak swastanya, pihak perusahaannya, apakah nanti dibangun, ditata lagi, kemudian difungsikan sebagaimana rencana awal sebagai BTC atau bagaimana, kita belum tahu. Tapi yang jelas, kios-kios di depan memang harus dibersihkan. Ya, kemudian bangunan BTC itu harus kelihatan bagaimana. Silahkan aja kalau mau difungsikan. Ibnu Sina menambahkan, bangunan Banjarmasin Trade Center kemungkinan akan dilakukan renovasi terlebih dahulu sebelum difungsikan, sehingga kawasan Terminal Pal 6 terlihat indah wan nyaman.